wabamisela ngexa engaphambili ukuba bafane nomfanekiselo wonyana wakhe ukuze abe ngowamazibulo kubazalwana abaninzi. Amen. Amen. Nkosi eli lilizwi lakho. Lisikelele ke uligcwalise egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. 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 Bazalwane, we are still continuing. Amen. Sisaqhubekeka. I so wish ningahamba kunye nami khona uze understand. Amen. I wish you can walk with me so that you can understand. Hallelujah. Amen. Ezba siqhubekeka nomntwana wobizo umuntu okhethiwe. Amen. As we're still on the topic about a chosen child, Uzumkhuphu amen angabi xa ngingathanga amen ungasho. Nobuya kusikelela noyibambe kuwe. Ezba sisaqhubekeka nomntwana okanye nomkhetho. amen. As we're still on this topic about the chosen, besicacisile ke into ethi umkhethwa a chosen person nomuntu olandela umkhethwa and someone who's following, abangeni ngendlela efanayo enzisweni. they don't enter salvation the same way. Isizathu sabaphandle Amen. The reason for that, nasi sizathu this is the reason. ukuze kubekho olandelayo umuntu kufuneka kubekho okhokhelayo. There needs to be a leader in order for a person who follows to be present. Ithethe ke ngokuthi lonto That means, uhlaselo lwabalufana. amen, their attacks are not the same. Yenze ke ngokulonto ndiqine kwintetho ethi And this makes me to say, yena xa umfaka okanye umintroduce kwi-salvation when you introduce that person into salvation, funeka uqale umxelele ngoxanduva qha. you need to explain the responsibilities. Sithetha ngomkhetho Amen. We're speaking about a chosen person. ngoba kule ndawo abhala kuyo apha uPawulos Because where Paul is writing ebhalela ibandla laseRoma to the church in Rome, uyacacisa uba ukuhlobo lwabantu he is explaining that there is a kind of people elihamba phambi kwabanye abantu. that walks in front of other people. Uthi ke ngoku ayibafanisa uthi abo He says those ones, bakhethwa kwangexa elingaphambili they have been chosen even before the foundation ukuba bafane nonyana wakhe. to be like his son. Into inye ke uYesu awagqama ngayo. Amen. Ezinye izinto ezi azibalekanga kakhulu. Other things are not as important. Kodwa into awagqama ngayo uYesu sisiphambano. Amen. But what made Jesus to outstand was the cross. Ithethe ke ngoku ukuthi abo babizwa ngokuba bangabakhethwa Those who are called chosen, bayitshomi nesiphambano. they are friends with the cross. Ndiyayiphinda le nto. Can I please repeat? Ukuba ngabana kuthiwa ufana noYesu, If you are like Jesus, itshomi yakho kumnqamlezo. your friend is a cross. Uye kuhlalwe phansi naye kumkhethwa kuthiwe wena Amen. We sit down with Okay. a chosen person and explain that you were chosen. nansi iingqinamba ozawujongana nazo. Here are the challenges that you will come across. Yena umkhethwa bawuzenzwa uxelelwa ngee-challenges. Amen. Hayi amen. Umkhethwa bazalwane uxelelwa ngantoni? Amen. Yenzeke ngokuloo nto leyo indlela yakhe yoba angene kwintsindiso ingafani nomntu olandela yena. Which makes a salvation
salvation journey to be different. Sithethile ke We have spoken into ukuthi naka ebaptizo that even when a chosen person gets baptized, akabhaptizwa nje umuntu ongena he's assignment. not just baptized like someone who doesn't have an assignment. Ithi iBhayibhile wabazi The Bible says he knew them bengekazalwa before they were formed. wabakhetha. He chose them. Ngelishwa ke bawundinisa Unfortunately, Apostle, xa ezalwa negazi liyamkhetha. when they were born, even the blood claims them. Now xa umlanda ngokwensindiso Now, when you approach him in a salvation manner, akayikhangeli insindiso, yinsindiso ekhangela yena. that person does not look for salvation, but it is salvation that looks for him. Xa elifika kuyo When they find salvation, ufika ingathi kudala efikile. they find it as if he has found it long time ago. Isizathu yinto yokuba ngabana The reason is for this. le nto wayeyidalele He was created for this. akayikhethanga le nto He imkhethile. did not choose it, but it chose him. Uzambona naxa esohluleka yiyo. Even when they are struggling with the salvation, Uthetha eli ebusuku they say this at night, esithi ndiyohlukana nalo mcimbi. saying, I am leaving this salvation. Imbonise le nto into yoba ngabana awundikhethanga And ndikukhethile. the salvation will show them that it is not them who chose it, but it is salvation that chose Avuke it. kusasenamandla manje. They woke up the following day with renewed strength. Xa unombuza uba uwathole pha amandla naye akakwazi If you uyicacisa. can ask them how they got their strength, they are unable to explain it Ngoba wazalelwa le nto. because they were born for this. Ithi ke ngokuloo nto indlela yakhe yokuhamba lo mcimbi Now, a way of walking this journey fanele uba yohluke kubantu abazawulandela emva is kwakhe. to be different to those who are going to follow. Ngoba ungumntana wesilingano, Amen. ungumntana wesivumelwano. You are a child of a covenant. Sathi ke xa sawubhaptiza We said when they are being baptized, awumbhaptizi uyamolusa they don't get baptized, but they get circumcised. okanye you are doing initiation, Okanye uyamngenisa. but okubalulekile umolusele But nini. what is important, it is what they are initiated into. Ngoba le nto umolusela kuyo Because what they are being initiated into, umtshatisa nayo. they enter into marriage with it. Number 2, Okwesibini, funeka yazi uba ayiko kungena manzini, they need to know that it's not just entering into water, kukungena emqophisweni. but you enter into a covenant. Number 2, Okwesibini, naye makathethe ngomlomo wakhe they also need to confess into ethi mna ndiyavuma something that say, I agree uba namhlanje ndife that today I die kunye noKristu with Christ, khona ukuze ndivuswe so naye. that I may resurrect with him. Uma esenza njalo When they do that, ukhawula izibopho ezokhiwe ngegazi, they break curses that were made by blood. ufa kwesinye isivumelwano, They die from another covenant, engena kwesinye isivumelwano. entering into another covenant. Sabuya ke saqhuba sathi We said this. xa ephuma emanzini After they come out of water, uhlangatyezwa ngekhaphu yezivumelwano. they enter into a holy communion. Emveni koko After that, abhaptizwe they get baptized ngomoya oyingcwele. with the Holy Spirit. Why? Ngoba kutheni? Kungoba umoya oyingcwele uzomkhapha ngendlela. It is because the Holy Spirit will Ngoba accompany them in the journey. after ibaptism Because after baptism, of the Holy Spirit, ngomoya oyingcwele, there is a baptism of fire, kukho ukubhaptizwa ngokomlilo. the baptism of
persecution. ubhaptizwa ngokuthutshiswa. Umkhethwa A chosen xa person, ephuma when emanzini they get out from water, egcwalisiwe ngamandla kamoya being oyingcwele. filled with the power of the Holy Spirit, Unika ichansi umlimi. they give a chance to a tempter. When Jesus Christ Xa uYesu Kristu, eqeda ukubhaptizwa nguJohn, after Jesus Christ got baptized by John, selihlile ihobe phezu kwenhloko yakhe lambanga izulu. after the dove has fallen onto his head and the heavens claimed him, Ngomoya oyingcwele lowo with the same Holy Spirit, wamthatha wamthumela enhlanga. he was taken into a wilderness Ngoba izulu because the heaven lalimfaka kwiprocess ye-adoption. was putting him into an adoption process. Uya-adoptwa umkhethwa A lizulu. chosen person gets adopted by the heaven. Now Ngoku ke, kwenzeka izinto ezingemnandi things that are not nice started to happen. ezibhalayo Things that are right emaqweqweni enhliziyo on yomkhethwa. the tablet of a chosen person. Igama lomkhethi wawo The name of the chooser, ngoba une-assignment. because there is an assignment. Umkhethwa bazalwane une-assignment. A chosen person has an assignment. Yithi ke nilungisele ndawo. Now let me rectify this. Umoya oyingcwele xa ufika kumkhetho When the Holy Spirit comes to a chosen person, asuboni ngezilwimi. we do not see the Holy Spirit with the tongues. Sicela uyithetha leni ndawo ningabaleki. Amen. Uba apha empilweni kukhona into i-original, If in life there is something that is an original, ikhona ne-fake. there is a fake as well. Umuntu ogcwaliswe umoya oyingcwele Someone who's filled with the Holy Spirit, ungaze uyifake noyifake enhloko into ethi umbona ngezilwimi. never even think that you will see that person with tongues. Ngoba kukho ne-counterfeit tongues. Ngoba kukhona nezilwimi ezingezizo. Ndicela uthetha lento. Can I please say this? Xa unokusondele kumaKrestu, ifemeli yamaKrestu, If you can come closer to a family of Christians, very few bambalwa, agcwaliswe ngumoya oyingcwele wenene. amen, there are the few who are filled with the Holy Spirit. Ngoba abanomoya oyingcwele ngokwenene Because those who have the Holy Spirit, sizobabona ngale ndawo. we will see them with these. Isaiah 11 verse 2 to 3. What Isaiah chapter 11, verse 2 to 3. Amen. Kophuma igatya esiphunzini sikaYese. Kuqhame ihlumelo ezingcanjini zakhe. Ahlale phezu kwalo umoya kaYehova. Umoya wobulumko nowengqondo. Umoya wecebo nowobugorha. Umoya wokwazi nokoyika uYehova. Ithi ke lento onomoya oyingcwele Those who have the Holy Spirit, simbona ngoba nomoya kaThixo hleli phezu kwabo. we see them by having the Spirit of God on them. If I were to teach about Holy Spirit, Babe ndinofundisa ke ngomoya oyingcwele. I was going to go very deep on this one. Bendizawudzula kakhulu ke kulena. When you have the Spirit of God over you, Xa unomoya kaThixo kuwe, even in a boardroom, naseboardroom, ufika kubaqashi bakho, amen. xa uphakama When you stand up, ziyagqoba izidalwa. amen, the creatures, they bow down. Ndithetha ii-CEOs. I'm speaking about the CEOs. Xa engena onomoya kaThixo, When the one who has the Spirit of God enters, kuvalana isandi phakathi kwabantu. sound start to be present.
ingxaki ithathu senze. Here is the problem, Bishop Senswa. Wena ubona abantu, When you see people uyawuxoxa bedroom ubona abantu, having a conversation, you see kanti ayikho bantu yimimoya. meanwhile it is not them, but Ngoku it is the imimoya spirit. idinga omnye umoya. Now the spirits, they need another spirit. Once wangena unomoya oyingcwele, Once you enter having the Holy Spirit, umoya kaThixo the uhleli Spirit phezu of kwempilo yakho. God is on you. Akudingeki uba uthethe, You don't need to speak, uvele une-weight. but you come with a weight. Ungena ekhantini kutshintsha itopiki. Amen. You enter into a canteen and they Awuthethanga kuthiwa ungena umfundisi, you do akakuthetha. not speak, but they say, here is the pastor. If I were to talk about the Holy Uma Spirit. benginothetha nje ngomoya oyingcwele. Number 2, Okwesibili, ase ahlale phezu kwalo umoya kaYehova, umoya wobulumko umoya wobulumko nowengqondo, nowengqondo, umoya wecebo nowobugorha, umoya wokwazi nowokoyika uYehova. nantsi ke le nto ndifike ndiwabambe kuyo amaKrestu athi anomoya oyingcwele. amen. Abamoyiki uYehova. They do not fear God. Ubabona phi? Where do you see that they don't fear the Lord? Bayakwazi ukuhlonipha idinga le-boyfriend babaleke likaNkulunkulu. They can respect an appointment with a boyfriend and run away from an appointment with God. Uba ufuna ubabona abantu into bangabana sikhona abahloniphayo kodlula uThixo. If you want to see people that there are things that they respect more than Jonga God, umntu oleqa iflight. at someone who's about to catch a flight. Indenze ke ngondiqualify i-statement sami esithi Which makes me now to qualify my statement that very says, few Christians Bambalwa amaKrestu anomoya wenyaniso. who has the spirit of truth. Wena uthi amen ayithonke? Even if you cannot say amen, I Uyayazi can banditsho kuwe mos you vele. know that I am saying this to you. The persecutions after baptism Ukuthuthukiswa ke emva kokubhaptizwa. zizele into yodwa ndinisa. They came only for one thing. Sizohlutha amandla obungqina. They came to snatch away the power of testimony. Ithi iBhayibhile esezulwini The Bible says bamoyisa uSathane they have overcame the devil ngobungqina bemilomo yabo. with the power of their testimony. Akuthethwa ngale yoba uphakama apha uthi ndifumene imoto. We are not speaking about the one off standing here. and saying, Ubungqina ekuthethwa ngabo apha. the testimony that is speaking of Even now, in times of persecution, ngamaxesha wokutshutshisa. ungasilahli isimilo sobakho You do umKrestu. not throw away the character of Christ. Ulumele uvumo lwakho Stand for your confession. ngoba you are an ambassador of heaven. Ngoba we-ambassador yamazulu. Izulu lihamba ngawe. Heaven's journey with you. Kukubi That it kumnandi. is good or bad. Kubonakala isimilo The sasezulwini. character of heaven needs to always manifest. Ubungqina le nto leyo. That is a full testimony. Nothi leyo ba hayi ndiye ndaqasha glory to God. Not the one of standing here and say, I got employed, glory to No, Jesus. uSathane asimhlupheso. The devil is not bothered by that Sathane testimony. akahlutshwa imithandazo yakho emide. The devil is not bothered by Sathane your akahlutshwa imali prayers. yakho He's eninzi. not bothered by your Inye money. nje into But embhodalishayo there's only uSathane. one thing that bothers the devil. Ufuna wena udenounce He ukuthi wants uYesu you to uyinkosi. denounce that Jesus is the Lord. Injongo yakho. That is his aim. Kanti wena mkhethwa Meanwhile, you as a chosen person, phila impilo. you are living a life. Ayikho impilo yakho kwinto eziphathekayo. Your life is not intangible things. Ayikhokheli izinto eziphathekayo. It is not see tangible Ikhokhelisa. things, Ikhokhelisa but it precedes ukufana nayo. the likeness of God. Ngoba kuzilapha Because there will come a day lizawubuya ilimo lethu. where our Christ will come Lizawulanda umtshakazi. and fetch the bride. Yabuya bazalwane. Amen. He is coming. Umyalezo osawunqabile bantwana. A message that is very specific. Sibona ibandla lisukela izinto We eziphathekayo. see a church rushing after Silahlekwa testimony. ngumfana kunye naye. Amen. We lose in the likeness of God. Liyeza ilanga. The day is coming Lizawubuya ilimo lethu.
meet. Our Christ will come. Yes, yes. Jesus is But coming. injongo nje kaSathana mzalwane wami ufuna afike But the devil usukile kwiposition. wants us to shift away from our position when he comes. Once wabethwa undinisa Once our leader gets hit by the devil, bayachithakala abasemva kwabo. those who are following him, they get scattered. Ngoba undinisa ebeqala lento wawungena ku-salvation. Because him as a leader, he was told that after he You are entered going to salvation, drive nice cars. uzawuqhuba imoto You are ekanokuthi, going to stay in mansion. uzawuhlala kwindlu ezinkulu. Akhange aqalelwe He was not told into yoba ngabana funeka aqala nyuka that umnqatha. you need to mount up a mountain, Aphela undinisa edoja. and a leader will take a shot. Babonile amadoda agconywe kakhulu We have seen highly anointed men edojile dodging. athatha indlela emfutshane They took a shortcut ngoba aqalelwe ngobuqaqawuli. because they've been told about the glory. Xa uyifunda le ncwadi When yamaroma you read the book of Romans, ithi aba it bagwetyelwe says those that have been just abanawo umvuzo ongapha. don't have another reward. Hallelujah. Amen. Ndizothi I am here to say, just bear with adoption. amen. Bekezelela ke i-adoption. It's painful. Ibuhlungu, It's painful. ibuhlungu Very painful. kakhulu. But Kodwa, ikunika it gives you into yoba ngabana ube neziva scars ezoba kathe wabonakala. that when he comes, Ufanelana. we will be like him. Bazalwane, asizufana noYesu ngamashayitshana. We are not going to look like him with the glory, Sizofana naye ngamanxeba. but we are going to look like him with the scars. Funeka kayiqesa athi ndinalo na. When he says, I have a scar Uthi nam here, kweli cala. you need to show him your scar. Ndayityatyulwa for le ndlela. I was persecuted for this journey. Into yesibini, The second one, umkhetho. a chosen person. Kunemfazwe There is a warfare eseyiqalile. that has started. Revelations 12 What is Chilelo chapter 12? verse 1. Qala ku verse 1. Kwabonakala umqondiso omkhulu emazulwini. Umfazi ethiwe wabungelana. Inyanga ingaphansi kwenyawo zakhe. Enhloko kuye isisithaba senkwenkwezi ezilishumi elinambini. Uthi emithi akhale enenimba ethuthunjelwa ekuzaleni. Verse 3. Kwabonakala omnye umqondiso emazulwini. Nanso inamba enkulu ebomvu. Inenhloko ezisixhenxe neempondo ezilishumi. Kwiinhloko zayo izizithaba ezisixhenxe. Umsila wayo wawuhola isahlulo sesithathu senkwenkwezi zezulu. Waziphosa emhlabeni. Yathi inamba leyo yema phambi komfazi owayeza kuzala ukuze xa athe wazala imgqibe umntwana wakhe. Amen. Cela sihambe nelibali nje kancinci. Amen. Apha sibona umfazi emithi Here we see a pregnant woman, eza kuzala umntwana ongumfana. and she's about to give birth to a, Sisajongeleyo sibona inamba, a dragon, and we see a dragon ilinde ukuthi ayezala umntwana. waiting Imthathe. to snatch the child after he's been born. Xa ndilincokola eli bali, When I am speaking about this story, ukuzalwa kukaYesu okuthethwa the ngakho, birth of Jesus Christ, uzawukhumbula uHerode wayemlindile. you will remember that Harold was waiting for him. Kwaze kwafika isithunywa sathi makabalekiselwe iyiphutha. And there was an angel that says it must be rushed to Egypt. Le nto yenzeka emhlabeni ngexesha lokuzalwa kukaYesu. What was happening on earth
yayisele yenzekile It has already happened emazulwini, in heaven. yayiphindwa ngenkulu It was a repetition of that. ngoba akayenzi into engekayenzi. Because it is not do something that was never done. Sikhona abazalwane, Amen. sikhona abazalwane. Jesus. Now ithi ke ngoku iBhayibhile Now the Bible says kwaliwa there was a fight. balahlelwa phansi umtyholi nezithunywa The zakhe, devil and his angels were cast walahlelwa down. kweli cala linomhlaba, Amen. Onto this side. walandela uYesu And Jesus followed ngoba uyamazi ungaphi umtyholi. because he knew where he Weza ngokwesibeleko sikaMariya, He came to wayenza ke imishini yakhe wagqiba, He made his mission and finished wabe seshiya ke ngoku i-blueprint and left a blueprint yokuba bakhona abangabantu, human being, that there are human beings abazawuthatha le position okanye this direction that ebeyithathile. are going to take this direction that I Nabo benazo ezabo iinamba They have their own dragons as well ezibalindile. that are waiting for them. Unintsi lwezo The namba majority of those dragons, zinelungelo they lokubalinda have the right to wait for them ngenxa yegazi abazalwa because of lilo the blood that they are born unto, elathengiswayo that they have been sold kwezinye izibingelelo. unto another altar. Ndizawuthi I namhlanje am here to say ukuzalwa kwakho your birth akuzange kufane nokuzalwa kwabanye is abantu. different from other people. Awungomntu, You are not just someone. udiphozithiwe You were deposited kulaa family, into that family. You udizayiniwe were designed into yoba ngabana so that umelane nee-dragons you can withstand all ngoba imfazwe because iyaqhuba. the warfare is still continuing. Ayiphelanga kuyesu, It did not end with Jesus. uthi kukho abantu bakhethwe He says, ngokwenjongo there yam are those that I have chosen according to my will, ekufanele into yoba babe yintlahlela kubazalwane that babo. they need to be firstborns to their brothers and sisters. Akukho mntu uthwele kanzima ingathi ngumntwana wobisi. There is no one who is burdened as someone who is Akukho called, mntu uthwele kanzima engathi ngumkhethwa. someone who is burdened like a chosen Umkhethwa person. uma When esindiswa, a chosen person gets saved, umkhethwa uma esindiswa, when a chosen person gets saved, uqala imfazwe. they start a warfare. Imfazwe yakhe yokuqala Their first war efuna alwe nayo that they need to fight and yimfazwe conquer, yesibingelelo it is sekhaya. a family altar. Makasijonge nje umkhethwa sizovala. Let us look at an example of another chosen person as we're about to close. Judges 6. Ncwadi yabaGwebi, chapter 6. Judges 6. Verse 1. No. Uzasifundela. Uzasifundela wena ndifuna nje verse 25. Okay. Ngafunda verse 25. Verse 25. Kwathi ngobo busuku wathi uYehova kuye, thabatha inkunzi yenkomo eyekayihlo, eyesibini inkunzi eminyaka yesixhenxe, usidilize isibingelelo sikaBhahali sikayihlo, umgawule uAshera ongakuso. Ngicela uzuthi awunethuba uzifundele elamali uzo-understanda le nto sizamuyiveza kule ndawo. Amen. Ndicela verse 15 Verse 15. okanye ndicela uyiqale kuverse yaqala kuverse 15. Wathi yena kuye, verse 15, camagu Nkosi yam, ndowasindisa nganoni na amaSirayeli? Khangela, umzi wako wethu ngowona uphantsi kwaManase, nam ndinguyena umncinane endlini kabawo. Wathi uYehova kuye, ndiya kuba nawe, uwabulale amaMidiyani
njengadodana. Amen. Apha makasifocus kancinci phamba sigoduke. Kule life yomkhetho athatha uzenziwa onguGideon. Amen. uGideon Gideon, after ama-Israyeli onile uThixo after the Israelites have sinned against God alandela othixo bama-Amori. and followed the Amorite gods, Amamidiane ke encedisana nama-Amori. the Midians were with Amorites. Ayethi xa ifika ixesha lokuvuna luka-Israyeli When it was time to harvest for Israel, azithathe isivuno. they used to take Ithi all the iBhayibhile yam harvest. ayesiza akhempe. They used to come and camp. Now uGideon Now Gideon, akayihoya isituation. Okay, yamhlupha isituation. he was bothered by the situation, But yamhlupha kwi-capacity yefamily. but it bothered him to a capacity of a family. Cela ungashiyi. Amen. Le ndawo abhaqwa ekuyo Where he has been found at, indlala ithesa yonke indawo. there is poverty everywhere. Kodwa ukucinga kukaGideon But the thinking of Gideon, wacingela ifamily. he was thinking about his family. Now, xa sifika isithunywa When an angel came, sithi kuye esoyika enjalo, saying to him, as scared as he was, gorha lezulu warrior of heaven, bacokole limnike i-assignment. and the angel gave him an assignment. Sisathetha ngomkhetho. We are still speaking of the chosen Limnike person. i-assignment. He was given an assignment, But alimniki i-assignment but it does not give him an assignment for ifamily. for the family, Limniki but i-assignment he is given an assignment. for a nation. Yes, Israel. But ingxaki But the problem is, ayijongileyo the uGideon problem that Gideon was facing, ubona indlala kokwabo. he saw hunger at home. Amen. uGideon Now Gideon ubona indlala endlini. saw hunger. Izulu libona indlala ephangalele. The heaven saw a poverty. Uzamva apha kuverse 15 xa kuthiwa makahambe ayawuhlangula ama-Israyeli. Now you will see him in verse 15 when he was instructed to go and save the Israelites. Uthi mna He says, I ndingowendlu kaManase. am from the clan of Manasseh, Nale ndlu kaManase yona yeyona incinci. and it is the least one. Mamele na xa evesa yena apha endlini. Amen. When he's Uthi explaining, kwa mna apha endlini he says, ndingoyena umncinci. I am the youngest. Cela ningalahlwa ngumcimbi. Amen. uGideon was not addressing into a nation. Now Gideon was not addressing a national He issue. was addressing He was a addressing family issue. ingxaki yefamily. Ndizowuthini kuwe What namhlanje? am I saying to you today? Uba ungakwazi umkhethwa A chosen person unoxanduva has a responsibility lokukhangela into to evikivikayo. look for something that is bothering the family. Umkhethwa A chosen person unoxanduva has a responsibility lokujonga to look and say izinto ezingekho right things that are not going well, eziliphindaphindayo that is ikhaya. repeating in the family. Ngoba ithi iBhayibhile Because the Bible says, ama-Amori nama-Imidiani Amorites and the Midians, ngexesha by lokuvuna the time to harvest, they ayephikelela used to come ephindaphinda again and again ukuthatha ukutya. to take food. Amen. Mhlawumbi ubungazazi ungumkhetho Maybe you didn't know that you were a chosen person. ubhinqa omfutshane uthi Now you were saying, kudala ndibabona bengafiki ku-grade 12. I saw them, they are not reaching in grade. Uyawabona ama-Amori You nama-Imidiani see the meeting, ayabavimba ukufika ku-grade 12. stopping them from Kodwa uthi wena you say today,
angathi ngam. not with me. I don't know what to tell about. I don't know who I'm speaking But to. there is a situation of your home. Kodwa kunemeko yakowethu. There is a situation of your house. Kunemeko yethu There is a yakho. situation of your father's house Kunemeko yethu which is kayitho. tormenting you. Ekuhluphayo. Ndizokuxelela I am namhlanje. here to tell you today, Ungangabana if ungazingisa you can be patient ekulweni. in fighting, Let it torment ikhaya lakho. is tormenting your family. Nations are waiting. Izizwe zilindile. My father, Amen. Let me close. my father, Let me close. uThixo dzayishepela. I don't know into ojongene nayo. I don't know what you're facing. But Kodwa, uthenga efika uThixo when God came, Wabona stepping stone kuhlawula He saw uIsrael. a stepping stone to save Israel. Kodwa, Uthi kuGideon, He says to Gideon, hamba wenze lo msebenzi. before you make this job, Kunengxaki awufuneka uqale ujongane nayo. problem that you need to face, Ngoba isibingelelo because sikayihlo the altar of your father, sesabathini uzawulwa nayo. it is for the cause that you are coming from. Awukwazi ukulwa nento You cannot fight against it osabhitha that kuyo. you are submitting to. ndicela ithethe le ndawo. Amen. Can I please say this? In the spirit there are laws. Kumoya kunemithetho. Cela abafana ababini bakhawuleze beze. Can I please have two? Awukho sure uba ngumfana. Yiza uyaba ngumfana nako ufika ezulwini. Sawuconverta awufika ngapha. Jonga. Ndiyibonile le nto ndizanixelela yona. I saw what I'm about to tell you. Abakhethwa ababiziwe. Chosen people who Akukho nto ibenzakalise ingathi sisibingelelo sekhaya. there is nothing that has hurt them like a family altar. Cela sithethe. Ngobani abayaziyo iDStv? Who knows DSTV? iDStv A DSTV ine-decoder umzingam. has a decoder Phandle ibe nedish. and there is a satellite dish outside Edishini kubekho i-eye. and there is an eye. Le oba uzenzo abayigquma ngembombosi. What? The bishop used to cover it with a bottle. No, let me educate you a little bit. Imami ke ndifundise kancinci. Phaa phezulu esibhakabhakeni In heaven, kune-satellite there is a satellite efida idish. that is feeding the Eli mehlo uligqumayo This eye that you are lithatha information kwidisk is taking lifake information endlini. and putting it in your house. Ngoku awugquma le nto ijonga ngayo When you are uthi covered, uvika imvula saying you're protecting from uyivimba the rain. indlela yobona. Amen. You're blocking the vision. Le nto yenza iTV ibe ngamaphepha Amen. yinto yoba ngabana eza rays zisuka kula It is satellite because those rains that are coming from ziphazanyiswa yimvula. have been disturbed by Uba ke the rain. ngokufuna ubukela clear If you want to have it yiwuka clear, neshiti lakho ugqume eza rays now cover those rains. sibone. Amen. Okay, nathi into eyenzekayo. Here is what happens. Ayikho into enophumelela kumkhethwa engaqalanga wadila nesibingelelo There sekhaya. is nothing that can succeed from a chosen person unless they deal with the family altar. Ngoba Why? yayibona iDS You see a DSTV. imizi yonke inayo. Every household Kodwa has idonsa a ku DSTV. satellite u-A1. Amen. But abantu abaphakathi babukela i-channels ezahlukeneyo. Jesus. Now into eyenzekayo tata. Now what happens is Thatha ke ngoku i-decoder le take a decode uyifalekise nesibingelelo sekhaya. and liken it with a family altar. Now kawuphuma
uphuma usiya kweminye imizi When you go to other families, noma uyowucula even if you're going noma to uyawuqala sing ibhizinesi or to start a noma business uyokwenza or ntoni to do whatever, ungasinqobanga if isibingelelo you sekhaya not conquer the aba family, bantu uzama those ubahlakula people that you will be saving, adonsa kule ndawo udonsa kuyo they are pulling from the same source that you're pulling from. loo nto yenze into yoba ngabana That makes xa uzama when ukuva you're trying to move uyohlangula to save, into zimbini two ezinokwenzeka things will happen. you might get i-backlash You may get a isibingelelo backlash, sifayithe back and the altar will fight back. okanye xa kubonwa uba uyingozi kakhulu Or if you are too dangerous, bakukhepthanishe hlala phansi they will capture you bakufake etrongweni permanent and put you in a permanent prison. akho kwathini uyazakwazi ukunqandela loo nto There is no God who can even ngoba stop izulu that, tatu zenziwa line-laws because there are laws in heaven. phakama apha You get up here, ugushe ipoverty yakokwenu amen. awulwanga nayo wayinqoba uyowulwa nepoverty yalamzi Now you're going to fight with the poverty of that family. ulindele ntoni What are you expecting? that was the main reason Kungeso ukuthi sizathu unkulunkulu athi kulo ugidiyoni that Jesus said to Gideon, qala uhoyeni yakokwenu deal with your family altar first. and also there are preparations Kunolungiselelo. don't just jump Awuvele nje ugqume udile nesibingelelo sakokwenu nge-night prayer and deal with your family altar with night prayer. there are preparations Kunolungiselelo ngoba because when you approach a family altar xa uya kwisibingelelo sekhaya there must be no blemish in your life kumele kungabikho sini kuwe. ngizonixelela namhlanje inyani kathi ndizova I am here to tell you the truth as if I'm akekho about to nomnye die. umkhetha uyawukhululwa ngesandla leto Amen. There is no one who will be saved by the laying of ndiyenzile for hands. 10 years I've done it for 10 years. basawa nangoku xa ndiyakubo They are still falling even now when I ukuthi approach bawile them. ayithetha uba bakhululekile Amen. there are systems Kukhona ii-systems that you need to follow ekumele ukuthi because nizilandele what you have ngoba into nayo it has got a legal right in your life ine-legal right ke bomini bakho. there is a difference Kunomehluko between exorcism kune-exorcism and deliverance ne-deliverance. deliverance is not an exorcism I-deliverance ke ayiko but kumbulula exorcism is a part kodwa umbulula yinxenye. deliverance Ukukhulula it's discipleship ubufundi. you have to disciple abantu towards deliverance Kumele ubafundise You have abantu to teach ukukhulule, people. ubafundise ukuthi yenziwa on kanjani how it is done ngoba because there are serious cases kuneemeko ezi-serious. masithethe inyani kungafakwa ngoku umntu kwezinkonzo zenu Amen. okanye zethu ogula ngengqondo nawubhenele esibhedlele Amen. lento uthi unayo istrongo What you say uyawubeka is too izandla strong. kulo yesu You can lay a hand until Jesus ngoba comes. impambano yayothathwa ngumntu ngesizathu Because mental illness was fetched by someone for a reason. exorcism can't deal with disorders Ukumbulula ke kune-deal. akunawukwazi You cannot. nikanive kazithethe ezinesithi ungamkhulula sodibana naye apha egeyithini Amen. If you can see, kunini nisiwa nakalezenye mqangisa utata undiniso ithi undikhuphe emzini am uthi manjephi amen. mnike umtshato wakhe umtshato awufunyanwa ngobekelo lesandla Amen. You don't get marriage by the there laying are of hands. protocols Kunemigomo.
as a result of that, yoba Amen. abantu bengazazi i-protocols As a result of that, ukulwa nezi zinto, of fighting these they things, end up beyofuna amacebo kwabanye they othixo end up finding solutions from other gods. ngoba akukho mntu Because there is no one uyicacisayo who is explaining. Yakwini bazalwane. Akukho nto ingozi ngathi la exorcism. There is nothing as dangerous as that exorcism. When obufebe buhleli lomfana buhleli ngesizathu Amen. This sexual immorality in this person is for a reason. yena ukohlukana nabo lithi izwi The word says, yawuphuma after a demon has been casted out, iyazulazula it ngoba wanders idizayinelwa about mayihlale because emntwini it was designed to stay in someone. ibona ikoba It looks. yawufika kungekho nto ifakiweyo How if it finds nothing, iphinde ibuye. it comes back. ithi ke ngoku imeko yaloo mntu Now, a situation of that person ibe mandundu kunakuqala will be worse than before. Bazalwane ngiqathi. I am not lying to you. 10 years. I have done this for 10 years. It's very dangerous. Kuyingozi. Ukuwa kwaba bantu. Xa bebekela isandla. Amen. It is dangerous for these people to fall. you will actually say ndawufumana umsebenzi You will say they have found a job. makasukujonga uzohamba umhlaba ongakanani uphinde uphuncuke ngumsebenzi Let us check how far you ngoba go. awukhange uqale ukhobe ukuthi yintoni likubangela uba ungawufumani Because you umsebenzi did not check what was making you not to find job. ulwa you are the one Unguwe ofane ulwa nepoverty who is supposed to fight the but poverty. usathane akunike umsebenzi nge-back door But the devil will give you a ukwenzela job ungakuphazamisi so that you do not disturb kwiprocess yokukhulula abanye in the process of ngoba delivering umthetho others. une-assignment Because the chosen yoba person qale is assigned ngefamily to start with the family. unikwe ufuna umsebenzi uzakufaka uphangela nangecawe futhi And you will work on uzazi Sundays uqashwe as well. ngusathana ngqo You need to know that you are employed by the devil. into yakhe nje vele unika abantu izinto nge-back door Amen. uthi kutheni uhlalisana nje vele usathana into yakhe unika abantu nge-shortcuts Because the devil gives people things. ubhizi in the uthi back ufuna door. umyeni kodwa Say you uyagalisana want a husband, but you are cohabitating. umnikiwe nge-back door You have been given by back door. Yes. ayimnandanga ke ngoku Amen. Daddy, listen. For a chosen person Umuntu okhethiweyo to be able to fight ukuze akwazi or ukulwa to face okanye ajongane the family altar, nesibingelelo sekhaya. udinga ufundiswa. You need to be taught. Akadingi ubekelo sakhe. You don't need the laying of Funeke hands. nditshilo. That person needs to be taught. Ngoba Because by doing so, ngokwenza njalo, if wenza loo nto ungakhitshwanga, if you're doing that without being taught, you will be violating legal rights uzawube uviolate imithetho in the spirit. kamoya. Uphele imeko yakho iba worse. And your situation will be worse. Ngoba nabantu abathi, How many people will say "Hey, ndike ndayibona le ndithandazela ipoverty yasuke yanyusa that I inyama." have prayed for poverty and things got worse? Le poverty ayisizelanga kokwenu, kukhona umuntu oyoyithatha ngokusemthethweni. Someone went to fetch this poverty. So, xa which is ifuneka found. yahlukene nawe, funeka yahlukene nawe It ngokusemthethweni. needs to leave you legally. I don't care no wena uthi amen. And Katali, even if you cannot say Yangena no amen. yes. Isaiah 58. Isaiah chapter Uzawubhala ngale 58. ndawo. Isaiah 58, Isaiah chapter 58, verse 14. verse 14. I so wish uba unokwazi ukufundela ngo-ESV, if you have anyone ESV version, English Standard Version.
okanye uba unayo ufunde zakuzama ndandikhwela itransport kanti esikolweni. Amen. Bakhona nabahamba ngenyanga abafunda ngeshente yelo apho ndandikhwela itransport. Amen. Okay, funda na Verse 1. verse 14. Qala ba verse 12 yoma 14. Verse 12. And your ancient ruins shall be rebuilt. You shall raise up the foundations of many generations. Okay, mama le ndawo. Amen. Ndifuna sivale ngale ndawo. Okay, qhubezela ufika ku14. Sisendidibanisa yonke. Verse 12. And your ancient ruins shall be rebuilt. You shall raise up the foundations of many generations. You shall be called the repairer of the breach, the restorer of streets to dwell in. If you turn back your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holiday, and call Sabbath a delight and a holiday of the Lord honorable, if you honor it, not going on your own ways or seeking your own pleasure or talking idly. Verse 14, then you shall take delight in the Lord, and I will make you ride on the heights of the earth. I will feed you with the heritage of Jacob your father. For the mouth of the Lord has spoken. Whether leli ndawo nzayibuyela leli ndawo. Amen. Zayibetha nje dishes tube. Zayibetha dishes. Zayishiya nje verse 13 uverse 14 zabuya. Enza ubuya ngixiba ushoti. Amen. Nabuya ngixiba isikatulo. Baba le ndawo. uGideon indlala itya yena kokwabo. Now Gideon was in poverty, But indlala etya uGideon but the poverty in Gideon imthwalo yoba ligorha lesizwe. made him a warrior for the Le nation. nto uyonqenayo udila nayo kokwenu What you don't want to deal with at home, ulibazisa igrowth emzimbeni kaKristu. you are delaying growth in the body of Christ Ngoba because once wayifumana le ntlungu once you have found wayiwina le ntlungu and won this, uzaba yimpendulo kubantu abaza kuwe. you will be an answer to people who will come to you. Wena ke ngoku xa ujongile When you look, ucinga fana uba ujonge abantu kanti zination. you think you're looking at people, meanwhile you're looking at the nations. Amen. Let me Njengoba explain. ndinijongile azange ndinicinge nonicinga I never imagined, engqondweni yam. you never came to my mind. Andingobantu kum niziinations. You are not people, you are Ngoba nations. ithi Because ndathi mna kandizama ukwakhe esam I iseko was trying to build my own inkosi nation. yathumela abafana nam The kum Lord sent people who are like me. xa ndixelela bona ngengxaki yam uba ndilwe kanjani When I was telling them, ndingaziqondanga uba sendisilwa nezamakwabo. I did not understand that I was If you are going to build yathi ndizawukwakha foundation for nation, isiseko yesizwe. umuntu esenzela nje le nto If you can just do this small just identify few things ubamlule nje izinto and you ezimbalwa, deal nazo. ujongane nazo. Kungenzeka kusisizathu Happen that it is for a reason. okanye singakunika isizathu They sokuphila. may give you a reason to live. There is nothing as painful as living not knowing you. Kuzabakhona ukuthula. Yebazalwane mfuna ukuthetha nani. Amen. Ixakene nabantu abaza kuni bezofuna into engenayo nale niyifunayo. Uthi kutheni bekhetha wena? Why are they choosing you? Unazo impendulo. You have answers, But awufuni ukudila nobomi. but you don't want to deal with life. Awufuni ukuziveza uzutithwe. You don't want to expose Ikhona yourself so that diploma. you can be taught. I am here. Ready for I ukuthisha. am ready to teach you. Omnye ulekwa yintakatho, Another one omnye is ulekwa chased by yipoverty, witchcraft, another omnye one is ulekwa kungatshati, Another one is anti-marriage. ulekwa Another zii-disorders. one is chased by the Ubalona disorders. ukufundisile yakhe If you indlela, have taught nalona this one, wafundise you've yakhe taught this indlela, one as nalona well, wafundise yakhe and the indlela. other one, Abantu abazawuzalwa ngaba people bantu who will be born by these baninzi kakhulu. are too many. Have you ever noticed into yoba ngabani xa kukho
utonikeza elalini uvela kwakho uyakho. You know why? You are anointed. You Ugcotshiwe. are anointed to correct disorders. But Ugcotshelwe ukulungisa umkhombe izimo. wakho ulobe eqwemeni. Jesus. Ngicela uthethe manje. Yabazalwane, uyayiqaphela into yoba bana abezi aba bantu awungena ngqanga. Do you notice that these Wow, people ngena don't ngqangeni count bayeza. when you're in a problem? Igeza lelalini liqaqa abantu ukuthi antisibani pha yalulamela yena. No. Imimoya Their spirits, iyawazi umoya. they know the spirit, Umuntu ophethe but the person who carries unomqobo osisibingela has a log that is a family altar that does not want them. Deliverance. Ukukhululwa, Ukuvulwa kwekhethi. it is the opening of the veil, curtain. uyigadi ingxaki yakho kwenu ngayokubeka phambi kofana. Amen. Cela siphakame. Shall we all stand on our feet? Uyigadi ntoni? Ingayokubeka phi? Look out in your family problem because it can land you in front of Pharaoh. Uyakhala ukuthe uthi ngomncane. Gideon says, I am the least one in my Nawe family. ngokwethu zingxaki zabo kwenu kodwa ungomncane. Amen. You're the youngest, but you're bothered by the Hayi family izulu problem. liqala uzala ngawe pha kokwenu. Amen. But udinga ukufundiswa. But you need to be taught. Awunaze usinqobe isibingelelo sakho kwenu usengumntwana omsindo. You cannot conquer your family altar if you're still struggling with anger. Velisani ke ngoko. Iziqhamo ezifanele inguquko. Show the results that are worthy of Bayafuna abantwana bakaThixo usivelise. people want to show the Kodwa results. into elapha kubo ngaphakathi What is iyaphikisana. in them? It Ngoba lo goes msindo unelungelo loba because kuwe. this anger has a legal right to be in you. Uthini verse 14? Then you shall take delight in the Lord, and I will make you ride on the heights of the earth. I will feed you with the heritage of Jacob your father, for the mouth of the Lord has spoken. Okay. Niyayivithi le ndawo. Amen. Iyaninyanzelisa into yoba ngabana ndithi kuni my time is up. Ixesha lam ke And I liphelile. thank you for yours. Ndibulela ke elemi ixesha. Let us all close our eyes. Let us begin to pray. Sibulele uYesu umsebenzi omhle kangaka ngelizwi elihle kangaka masithandazini baba siyabonga. Siyabulela. Sibonga ubukhulu bakho. Sithi wena ungcwele sithi uyaphila.
igama lakho lihle, igama lakho liphilile. Sibusisa ubukhulu bakho, amandla wakho. Wena uthembekile, wena uyingcwele. We honor you, we glorify your name. Egameni nasegunyeni likaJesu. Uthembekile ke kuthi ngenkosi. Uyababazela, siyakuzukisa. Ulithemba kuthi ungamandla. Siyabonga Moya Ngcwele ngolwazi. Siyabonga Moya Ngcwele ukusonyusela kwakho Moya Ngcwele. Ngoba utshilo wathi abantu bakho bayatshabalala ngoba beswela ulwazi. Namhlanje siyikutshabalala, siyikubhubha ngenxeni yolwazi. We thank you, O Lord Jesus, ngelithuba osinika lona egameni likaJesu. Insikelelo yakho Nkosi mayihlale kubantwana bakho njalo. Mabathi Moya Ngcwele bephuma besiya ezindlini zabo, makubonakale Moya Ngcwele amandla wakho ebakhapha egameni likaJesu. Emisebenzini yabo Moya Ngcwele uhlale nabo. Ngiyathandaza ukuthi Moya Ngcwele Nkosi yami kuvuleke izinto ebezivalekile. Ngiyathandaza ukuthi Moya Ngcwele Nkosi yami kubekho inhlala kahle ezifemelini zabo ngegama nangegunya likaJesu. Ubonakala ubuthiko kwiimeko zabo, ubonakala ubuthiko ubagayide, uhambe nabo egameni likaJesu. Siyathandaza sithi wena uyinkosi, sithi wena uphakeme, siveze ke Nkosi uzibonakalise in the mighty name of Jesus. Siyabonga ke Nkosi. We thank you Jesus. We glorify you. We honor you. Makube njalo.
to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Glory. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela bangcwele. Hallelujah. Cela shele noTata Bishop izandla. Wasikhonza kamnandi kangaka. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wasikhonza sisenkonzweni